Ацы аз мадӕлты капитал ӕрцӕудзӕн астӕнӕхъӕн ӕмӕ цыппӕрдӕсӕм хай проценты индексацигонд. Йӕ тыхы бацыд закъон, индексацигонд кӕй цӕудзӕн инфляцийы прогнозмӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ ныридӕгӕны бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ. Фыццаг сывӕллонӕн фиддон фӕфылдӕр уыдзӕн 484 000 сомӕй 524-мӕ. Дыккаг ӕмӕ фылдӕр сывӕллӕттӕн фиддоны бӕрц ахиздзӕн 693 сомӕй. Уый хауы ӕндӕр социалон фиддонтӕм дӕр, ӕрвылмӕйон фиддонтӕ азты ӕнӕхъӕн ӕмӕ цыппӕрдӕсӕм хай проценты схиздзысты сывӕллӕттӕ, цы бинонты ис, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, куыстуаты хъыгдӕрд чи баййӕфта, уыдонӕн ӕмӕ ветерантӕн дӕр. Мадӕлты капиталы бӕрц индексаци кӕнын инфляцийы ныридӕгӕны уавӕрмӕ гӕсгӕ хъуыды рахаста бӕстӕйы президент Владимир Путин. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕлхасады Фӕлхасады ӕргътӕ уӕлдӕр кӕй кӕнынц, уый уӕлдай ахады, йӕ исбонад уӕззау кӕмӕн у, уыцы цӕрджыты къордыл. Бафтаудзыстӕм ма, ацы аз пособитӕ райсдзысты милуаны рдӕг бинонтӕ.